Friends rok haino hainai norokno ang malam supiro hingkai friends rok tini isang naliphinai Tripura police ni hoite norokno ang je agi samani abo date change khairka tabuk katal notification okmani omo hingkai isang o jaga o isang kok borok bai naliyaino o notification pura detail bai isang kaham khe saimalaino no video ni bisingtwi hingke norok naitongdi o video no paithak jora hingke isang oro norok puila nalia norok nukha o jaga o swijak kok borok bai swijak mo hingke samungo chaitok na saklaima ni sikya borok kok borok bai hingke Tripura police constable norok o nukha na chwla tei bwrui hinui o jaga bo norok swijak nukhanai hingke norok kaham khe phurunei yang chwng tebo tola o nalia norok oro o notification ani video description rwmani norok download khaina kaham khe naimannai hingkai chwng oro puila naliano oro chwng je naimani omo puila post chwng haikhe nalika haifano tini tekisa naliani chwng oro norok post nukha oro ST rok ni 324 jona 328 jona aboni bisingo ex serviceman khobui tei 109 jona bwrui ni norok nukha hingke oro UR ni bwtongo hingke total vacancy to nukha norok oro 1000 hingke abo haikhe norok yang SC ST abo jotono oro swijak nukha hingke isang tebo naliano yang tam swijak yang tola o hingke oro samungo twlangnani jora bwtang hinui norok nukha oro swijak hingke o jaga o 1 number nukha oro achuk thai ni bumung berem hingke yang 3 number wngkha to rangmari scale of pay norok nukha jotono oro swijak hingke abo norok kaham khe phurunai hingke chwng yang tebo naliano yang tai tam tong oro swijak hingke o jaga o oro mark rok ni borok oro swikha mark rok ni khe norok nukha oro 29/10/2020 ni rai datwi swimung cherma 85% tei dadak sidak malai cherma 15% wngnai hinui norok oro nukha hingke oro tebo tongo number 2 oro swimung cherma 85% tei oro dadak sidak malaimung cherma bebak marks ni 15% norok nukha hingke yang tei phurunai oro umor swikha borok oro 18 theke 24 umor ni bising 1 January 2022 ni salo SC tei ST rok bisi ba haikha 5 bochor kwbang phano yasa gano hinui norok borok swikha norok nukha hingke yang chwng SPO rok ni norok phurunai o jaga o SPO rok bo swijak oro bebungno umor bungni bo swijak hingke oro nangmani rangmani rok oro norokno agi bwsaka nangmani rangmani hingka oro komse kom 8 pass ST SC jok candidate rokni bagui hingke amo haikhe yang oro SPO rokni bagui bo swijak norok nukha kaham khe no hingke chwng yang tebo naliano norok oro chukmani oro nukha oro chukmani borok swikha oro URSC save naithok tongnai rok hinui oro swijak hingke 5.5 ni se kisa wngmanglak ST save naithok tongnai rok oro norok nukha kaham khe phurunai hingke yang tebo naliani chwng oro khaklap ni swikha borok oro norok khaklap ni bo oro phurunai kaham khe oro jotono detail bai bo swijak hingke bwrui tei sarnoi rok ni bagui oro bwrui norok nukha oro bwrui tei sarnoi rok ni bagui hinui bo swikha oro norok nainai oro chukmani bebang swijak oro khaklap rok ni hingke bebangni detail bai bo oro swijak norok kok borok bai kaham khe norok oro phurunai hingke yang chwng naliano tebo hingke yang oro norok nukha oro chwla rokni bagui swikha oro khachiknani body rok kwbangma swijak hingke pull ups rok hingke kuchuk baharma rok bebang swijak detail bai norok nugui tongo oro bwrui rokni bagui bo swijak
aro joto norok nainaji kaham kai hingke yang tola tebo nalia tola tebo swijak norok bebangno detail babe nainajak description box o notification no link rirwo norok oro photo identity rok bo nangnai bebang swijak oro joto je nangmani o jaga o swijak abo norok twlangui ma thannai hingke yang tebo nainaliano tei tamtam rok o jaga o swijak rok hingke aro norok nogka no omo jaga hingke puila gokul nogor bishal gor tongmani jaga hingke abono swlainai o jaga o nogkha norok MBB college ground wngkha jaga norok oro thangui oro thangui ma sujaknai norok adino oro jani jani date rijak norok nogkha na bebangno oro date rijak omo afuru puila o 2 tarik tongmani oro bebang date rok change khaikhe oro 10 tarik 11-2022 Gomoti district ni Udaypur ni subdivision o tongnai borok rok ni bagui adin o 10 tarik o hingke 11 tarik o Gomoti district no chwlarok ni bagui abo khe Amurpur tei Korbuk rok ni bagui abo haike no kwbangma swikhe o jaga o South Tripura North Tripura norok kaisa kaisa khe nainai detail babe hingke yang tebo tongo Nokoti Dolai Khowai Sibaijala hingke West Tripura bebang swijak detail babe norok kaham khe nainaidi norok joto no MBB college ground thangui norok ma sujaknai o date o jani jani date o swijak o date norok thangui sujagui di hingke asang no hambai norok o video kwrwngui tongma bagui.